Nakoronaan kas NBA Most Valuable Player di Oklahoma City Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander iti umuna agundaway. Isunan ti may kadua nga player manipod Canada ang nakagunod iti nasao nga pamadayaw. Imuna ni two-time winner Steve Nash iti tawan 2004-2005 season ken 2005-2006 season. Ni pay Gilgeous-Alexander ti may katlo a player manipod met iti Thunders nga inyunan da Kevin Durant iti tawan 2013-2014 season ken Russell Westbrook iti tawan 2016-27 season. At an average sinasao nga Thunder guard iti 32.7 points, 5.0 rebounds, 6.4 assists, ken 1.72 steals, ken 1.01 blocks iti 2024-2025 regular season. Ti 7-year veteran ani Gilgeous-Alexander ket nagunod na pay iti NBA scoring title iti umunapay agundaway. Makadwa na pa yan ni NBA star Michael Jordan akakaiso na player iti NBA history na dan average nga 32.0 points ken 6.0 assists per game can shoot a 50% from the field in a season. Kadwa iti 99.5 iFM Laoag. Idol Joey C. Tatak R&N.